ke bola, terus bawa bola ke Romli. Sprint sampai yang terakhir 10. Kalau dia bilang biru kuning, bola Rompi. Bawa bola. Bawa Rompi, pindahin. Mufli, Mufli. Ya. Bolanya harus stay di situ. Jatuh. Jangan pergi jauh. Jatuh. Ya, skipping. Ya. Oke. Skipping. Adil Rashid. Adil. Try again. Come on. Set. Go, Pedro. Hey, hey, hey. Yes. I don't understand shit. Foda-se! Me faster! Parece um Mbappé, mano. Lembra que eu jogava extremo, cara. Sempre na frente. Ya! Filho do caixa! Ah! Foda-se! Yura! Não, não, não! Não! Não, caralho, foda-se! You are on the line from here on. Press, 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 come on. Gol. Gol. Astaga. Tô aqui. Ei, caralho, foda-se.